Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we Gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 19 ciq kèní 23 ciq høq tashìlv́m wàí. Pø̀hap nvngshìrà mǿn nvng cv̀mrelí v́mò nø vkǿ gø zv́ngshì nø kǿv́m vtnò we rvgaq tø̀mø namaq vdè dvpvt pø̀hap mègarshìnøngni. Iwe mǿlí gø cv̀mrelí gø màv́mò nø vkǿ gø zv́ngshì nø kǿ mvlúnò we muqlàng taqlvp yv́ng ø le namaq vdè dvpvt pø̀hap ègarshìnøng. Kadø íe wani namaq pø̀hap kayv́ng ègarshìnøng nìnø namaq nøt gø weyv́ng ni v̄le. Ne nø shagóng dvpvt svmi gùn íe. Wervtnø nà vne shv̀n kvt kèní nø nà góngkøp lv̀ng gáe. Nà vne tìnvm nìnø nà góngkøp dødv̀ng wav̄me. Wervtnø nà vdòng taq galòng vmaqvm nìnø kadvngshìni nà ciqriq long ma. Mòngkà ètánøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.